Oke, kita ketemu di channel ini. Ini ada speaker Bluetooth portable yaitu JT S7 series ya. Dimana sebelumnya saya sudah mereview ini. Ini JBL Flip 6 Pro. Yang belum nonton videonya saya simpan linknya di deskripsi. Kemudian ini. Oke, ini GT atau JT S7 series speaker Bluetooth portable, dan ini sudah dipakai sama kakak saya berbulan-bulan, dan menurut kakak saya ini merupakan salah satu speaker Bluetooth portable yang recommended. Kenapa? Mari kita review. Oke, dari tampilannya yang ini dari kain, sama dengan JBL ya, dari kain. Oke, seperti ini tampilannya di bagian sini. Ini bertuliskan JT di sini. Ini ada LED ikonnya. Di sini ada tombolnya. Sebentar akan kita coba. Di sini ada untuk micro SD. Bagian sini atau TF card. Di sini untuk ngecasnya sudah Type C. Di sini untuk colokan aux-nya. Nah, di paket pembeliannya kita dapatkan colokan aux, kabel casannya yang sudah Type C, dan juga buku panduan ya. Dan pastinya juga boxnya. Oke, dan ini sudah ada penutupnya yang gunanya untuk melindungi dari air, karena ini sudah anti air IPX7. Seperti ini di bagian bawahnya untuk bassnya. Nah, di sini bertuliskan model JTS7, inputnya ini, outputnya ini, baterainya 5000 mAh. Oke, bagian atas sini ada volumenya. Ke sini semakin besar, ke sini semakin kecil. Jadi kayak DJ ya. Oke, dan kita coba nyalakan, tekan lama. Nah, pada saat dia nyala, dia ada berkata GT Bluetooth. Jadi pada saat kita nyalakan, awal modenya itu adalah Bluetooth. Nah, untuk mengubah modenya itu tekan M atau menu, tekan lama. Nah, TF car ya. Oke, saya kecilkan dulu. Pada saat kita tekan lagi, dia beralih ke Bluetooth lagi. Jadi ada 3 playing modes, yaitu Bluetooth, TF card atau micro SD, dan juga melalui aux. Oke, jadi kalau melalui aux itu kita bisa colokan ke HP, ke laptop, ke TV yang ada colokan aux-nya. Nah, ini bagusnya di bagian atas nih, volumenya. Kita coba. Untuk suaranya kita ganti menu ke TF car, soalnya di sini sudah ada TF car-nya, sudah terisi. Kita dengar suaranya ya. Kita ganti ke TF car. Nah, suaranya mantap. Kau genggam tanganku dan menjelaskan alasanmu. Itu hanyalah sebuah. Nah, dia kalau kita besarkan volumenya dan ada suara seperti tadi, suaranya yang tip, itu berarti volumenya sudah sangat full ya, paling besar. Tuh. Oke. Untuk suaranya menurut saya cukup mantap. Batasan kakak saya sangat merekomendasikan speaker Bluetooth portable ini. Nah, kelebihannya ini 8 jam bisa untuk playtime. Surroundnya itu surround dari sini ke sini nih ya. Walaupun untuk bassnya cuma 1, tapi saya rasa ini cukup bagus untuk suaranya. Nah, ini kelebihan lainnya itu memiliki TWS teknologi. TWS teknologi itu kalau ada speaker kanan kiri yang kita coba hubungkan ke speaker Bluetooth portable JTS7 ini, suaranya akan kedengaran untuk surroundnya, untuk stereonya gitu. Dan pastinya ini sudah IPX7 waterproof ya, jadi kalau kena hujan atau percikan air itu ini masih aman kita bawa ya. Misalnya kita lagi di taman, lagi dengerin musik melalui ini, lalu hujan, itu nggak masalah ya, asalkan jangan dicelupin. Ini bisa dikatakan untuk bassnya itu super bass. Apalagi kalau kita nyimpannya di pojokan tembok ya, suaranya itu sangat super bass, sangat menggelegar. Pantulan-pantulan surroundnya itu cukup mantap. Saya sudah mencobanya juga. Jadi ini sudah dilengkapi dengan deep bass, surround sound, 8 jam playtime, dan katanya ini kalau kita ngecasnya dari low bed ke full itu hanya sekitar sejam. Dan bagusnya ini sudah bergaransi 2 tahun, jadi mantap ya untuk garansinya. Jadi kalau
Untuk bassnya itu sudah 360 derajat surround sound ya. Nah, dikatakan ini kalau hanya untuk standby itu bisa sampai 200 jam. Wow, kalau kita pakai dengan suara musik itu sampai 8 jam. Tapi kalau menurut dari JT-nya sendiri itu sampai 10 jam ya. Kalau dari bawah seperti ini nih. Ini untuk bagian bawahnya nih. Nah, suaranya dari sini, sini. Ya. Volumenya nyaman seperti DJ. Bahkan semua luka ku terbang bersama. Mantap ya. Oke, buat Anda yang mau beli silahkan cek di deskripsi untuk link pembeliannya. Kali aja Anda suka dengan JTS 7 series ini. Ini cukup mantap nih, bentuknya tumbler, nyaman di bawah-bawah, keren. Di bagian bawah ini ada seperti ini nih, dibaluti sama karet ya. Jadi kalau kita letakkan, dia masih ada sedikit ruang untuk bassnya dari bawah gitu. Jadi tidak ketutup secara keseluruhan. Oke, berikutnya kalau kita ngecas pada saat off, gimana penampakannya? Kita coba ya. Oke, dia berwarna merah. Nih, saya matikan lampu dulu. Nih, dia berwarna merah untuk lampu LED-nya, LED ikonnya. Dan kata kakak saya kalau sudah full itu berwarna hijau. Nah, pada saat kita on kan, oke, pada saat kita on kan, kalau kita ngecas seperti apa tampilannya? Tampilannya seperti ini nih. Dia hanya berkedip-kedip warna merah dan pink seperti itu. Kemudian mari kita coba untuk tombol-tombolnya, kegunaannya apa saja. Nah, misalnya lagi kita nyalakan melalui TF Car untuk musiknya. Kita pindahkan ke menu TF Car. Nah, kalau ini kita tekan sekali, dia suaranya akan semakin bertambah ya. Ini semakin kecil, ini semakin besar. Kalau kita tekan lama dia akan next ya. Untuk icon minusnya kalau kita tekan lama dia akan previous atau kembali ke track sebelumnya. Ini next gitu. Menunya menu Bluetooth, tekan lagi menu TF Car. Oke, jadi hanya ada dua untuk menu bagian sini ya, menu Bluetooth dan TF Car. Kalau di sini untuk AUX-nya, jadi ada 3 mode playing atau playing modes. Jadi sekali lagi yang mau beli silahkan cek di deskripsi untuk link pembeliannya, atau kalau sudah muncul di sini nih silahkan diklik saja. Dan video berikutnya akan saya compare atau versuskan antara GB Flip 6 Pro dengan JTS 7 series ini. Oke, gimana? Buat Anda yang suka dengan video ini silahkan like, dan kita ketemu di video yang lainnya.